Taduek-duek watèe neubeudôh hasut, iri dengki nyan tameudoa bak Allah, "Ya Allah Tuhanku, neupeuselamat lôn dari sifeuet hasut. Bèk ibeudôh sifeuet hasut nyoe." Ya, nyan tameudoa bak Allah sabe-sabe. Ya, tapeurbanyak zikir, tapeurbanyak istighfar, tapeurbanyak ingat Allah. Pakon rôh taingat harta gob? Gara-gara tanyoe kosong pikiran teuh hana taingat Allah. Pakon gadôh taingat-ingat harta gob? Pakon gadôh taingat-ingat keuhidupan gob? Gara-gara geutanyoe hantom pernah taisi até teuh untuk berzikir kepada Allah. Sehingga ipasoe teuh atra gob itamong lam até geutanyoe. Peue urusan? Até-até geutanyoe. Pikiran-pikiran geutanyoe, tuboh-tuboh geutanyoe, tiba-tiba ka tapeutamong keuhidupan gob keunoe lam pikiran geutanyoe. Peue urusan cit pike dah. Nyang keuh bak ingat-ingat, taingat keu gob, taingat keu harta gob, taingat keu mangat gob, taingat keu keuhidupan gob, taingat keu harta gob. Sehingga ulèe geutanyoe, até geutanyoe dipenuhi oleh gob. Gob lam até geutanyoe. Hana soe tanyoe. Thoh. Kosong. Gob mandum-mandum. Até taduek-duek ngon gob, tapeugah keu gob lom. Habéh-habéh. Aji atra nyan bèk lé meunan. Nyoe tanyoe pikiran geutanyoe ci peupunoh ngon ingat keu Allah. Nyoe até geutanyoe aci peupunoh deungon zikir keupada Allah. Hana ya duek gob keunoe lam pikiran geutanyoe, peue urusan. Meunyoe geutanyoe kayém taingat Allah, kayém tameuseulaweuet, kayém tameuzikir, kayém tabaca Al-Quran. Nyan atra nyan sabe lam pikiran dalam até teuh. Hana ireumpok tamong harta gob lam pikiran geutanyoe. Mangat. Teunang udép teuh.